Mwanche morane nomogaso omuya bwe rituko eri iga are Jumatatu, tariki ekianda chi'omotienyi o ikomi na kabere omwaka oyo iga, na amanga abere gakwanekigwa korwa ase ekaunti yaito ya Kisii, ekaunti ya Nyamira goika ekaunti ya Nairobi, chingaki abariki baito b'amang'ana amaya babegete ekambi korwa ase ekaunti ya Kisii, ekaunti ya Nyamira goika ekaunti ya Nairobi. Okwarigania ase ekeunga chinsa isano na ibere chiabo nomogaso nkorokwa Kevin Onkoba, kaba nainche oikomore. Ekeonga chinsa isano ibere nigo tocha korwa ase ensemo eria ekaunti ya Kakamega. Rituko ria rero nigo omo Prime Cabinet Secretary Omosike Wycliffe Musalia Mudavadi naboigo nyakoboikerana ase ensemo eyio buna enchera emo yogosanga amo nabegenwa ase ekaunti eyio. Gokwana chingaki echio nigo omogabana bw'ekaunti eyio Omosike Fernandes Baraza aberire agosokia na goteba buna nigo eserikari ebegete emeroberi isaine yogochia gokinia uchumi y'ense ya Kenya ase abairi bogokwanera igoro ya aria onsi eserikari ebegete koaneki ng'a gochia bare kobwaterana eri koaneki ng'a ense ya Kenya yaberire kegosuka bosio. Will to reconstitute the IEBC in order to facilitate by-elections which are pending and also to prepare for the next general elections for 2027. However, we have some litigants who are frustrating that process. Wameenda kotini. We know very well that Azimio and Kenya Kwanza agreed on the reconstitution of the IEBC commissioners except one dissenting voice from uh, the Wiper and thereafter supporting or promoting litigants to go and frustrate the process of reconstituting the IEBC. I want to challenge all the leaders to support the issue of reconstitution of the IEBC. We need to move on as a democratic country because we cannot afford to have a lacuna in the IEBC reconstitution. So my appeal is to all the leaders of goodwill to focus on supporting the President of the Republic of Kenya and our party leader Raila Amolo Odinga as they forge forward to ensure that we have an IEBC that is operational to facilitate the by-elections. Others, I want to thank you, nawashukuru sana na ukaribisheni Kakamega. This is a very hospitable county, and for those who are visiting for the first time, we have the only existing tropical rainforest here, that is the Kakamega forest. I invite you after the launch of today, take some time to visit our tropical rainforest so that you can see, I'm sure my brother will be happy to meet a few snakes. We have almost 1,000 species of snakes in our forest. Mwanche morete okwerena ase ensemo ende buna enchera eyemo y'ogokora obosari ase ensemo ere ekaunti ya Embu nigo egati y'abanyimbo babere bagosokia na goteba buna nigo barachie gokora omosako naboigo obonyabi obotindi kwaneki ng'a babere bagokora egati ya abasae baria bagocherera abanto ase ensemo eyio. Koreng'ana amo negati y'abateneneri b'abanyimbo nigo babere bakweneki buna nigo barachie korigereria nabo kweneki ng'a ngochia bare kobwaterana erio gokora obosari ase ensemo eyio. Na mambo ambayo yalisababisha mauaji yatapatikana kujulikana. E, na maafisa walitoka kwa DCI Nairobi, Directorate of Homicide kuja kufukua mwili wakishirikiana na maafisa wa Mbeere North hapa DCI na wale wanatoka kaunti ya Embu ili kufukua mwili wa marehemu. E, jambo hili lilifanyika kama wiki moja iliyopita na ilihusisha marehemu na mandugu ya baba mwingine ambao hata nao pia walivamiwa baadaye na mmoja wao aliaga dunia na hata mwili wake ulipelekwa kule Embu. Moja ya muhusika ako alipelekwa Embu Level 5 Hospital na ako anazidi kupata matibabu, bado ako hospitalini. Siku ya leo mwili ambayo tumeweza kufukua Utapelekwa kule mochari ya Embu, kabasi ya kupeleka Embu ili watu wa apate kufanyiwa mambo ya postmortem ili kufanya uchunguzi ili kupata kusababisha kifo cha marehemu. Ningependa kuchukua fursa hii kuwasihi familia na hata watu wa sehemu hii kwamba wakiwa na tofauti tofauti ama kutofautiana pengine kuhusu mambo ya mashamba, ugomvi, wapate hata kuenda kwa chifu wa area hii ama waende kwa kituoni cha polisi ili waweze kunakili mambo yao na kutatua mambo hata kupitia kwa kikao cha wazee ili watatue pengine kama kusosania mipaka ya mashamba wapate kupitia kwa njia hiyo bila kuchukua sheria mikononi mwao, na kama vile hao walifanya. Sasa imetuletea nchi hii hasara kubwa sana, kwa sababu tumeweza kupoteza watu. Angalieni, sio hata ni mtu mmoja, ni tayari tumepoteza watu wawili ambao walipata kupoteza uhai kupitia ugomvi kama huo. So ninge vile vile naomba wananchi wa area hii, sehemu hii, wasichukue sheria mikononi mwao, wafuate utaratibu wa kisheria. Na kwa siku ya leo tunaomba wananchi watulie. Mwanchi moreto kwirana ase ensemo eria ya oboremi buna enchera emo yokoandiki ng'a eserikali yaberige gosira egati ya abarimbi b'ekameri gia echae naboigo chinsemo ao. Nigo rituko ria rero mosike Felix Kosgei aberige agwesokia na goteba buna nigo eserikali ebegete emerwo brisene yogochia gokinia esector ya oboremi. Million kilos that as we speak now, 15 million has been processed and ready to be dispatched. We have another 13 million which is under process. In the second season, we are anticipating to harvest to get about 8 million kilos. We have met a stride of 8 million, and because we are getting 36 million, and last year we got 28 million. So we are confident that Kenya Seed is ready to serve farmers this time. The total requirement of seed in this country is about 70-80 million kilos, and therefore Kenya Seed has been given firm instructions. Right, mwancho muri ayine gati yari ng'andete okwariganire sanse meriko yonga chinsa ikomi chiabon mogoroba ngoro kwa Kevin Nkoba.